você pode parar, você não tem que ficar até que tão quente suas pernas. Tap and go. Remember, tap, tap. Não tá tapping. Yeah, it's okay, baby. How do you feel? Let the mountain push you down. All right, flip your feet over. Flip your feet over. Flip your feet over the other way. Yes, good. Woo! Yeah, that's how you do it. Cara, tá bem melhor. Tá bem melhor. Much better. What do you think, man? Huh? Much better, huh?